Vimamritam mani Dhira dhira jana priyau Miyakarau Nimasaram pujitau Sri Chaitanya Prabharam Bhuvi Bhuva Bharavahantarakam Vande Rupa Sanatana Bhajam Vijiva Gopalakam Krishna Chaitanya Balala Tanapadam Vimamritam mani Dhira dhira jana priyam priyakaram Nirmasalau pujitam Nana shastra vidaranam nipunam Tadharma samastapakam Lokanam hitakaranam Tribhumane Mannam Saranyakaram Nana Dhatu Vidaranam Nipunam Tadharma samastapakam Lokanam hitakaranam Tribhumane Mannam Saranyakaram Radha Krishna Padaramana Bhajana Nandi Namatvalikam Vande Rupa Sanatanam Raghujitam Vijiva Gopalakam Krishna Chaitanya Balala Tanaparam Vimamritam maniおはようございます。今日は、カビチャンダラマハラージが、クラスをしてくださることになっています。今、いらっしゃるのをお待ちしている状況です。まだお入りになっていらっしゃいません。それでは、マハラージの香りにジャラダマーダパを歌っていきます。すいません。ちょっと待ってください。Maharaj, I haven't sung
Janada Madhava yet. Okay, I'm waiting. はい。歌います。ちょっとギターが用意できません。Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari Yashodanandana Rajajananandana Yashodanandana Rajajananandana Yamuna Tiravana Chari Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari Yashodanandana Vrajajananam Jana Yashodanandana Vrajajananam Jana Yamuna Tiravana Chari Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Shri Prabhupada ki Jai. よろしくお願いします。Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhadacharya Asatara Satya Shri Sriman Divine Grace Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki Jai. Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki Jai. Jai. Prem Shri Kaho Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda ki Jai. Shri Radha Krishna Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mathura Dham ki Jai. Shri Navadvip Dham ki Jai. Ganga Mai ki Jai. Yamuna Mai ki Jai. Tulsi Devi ki Jai. Bhakti Devi ki Jai. Samveda Bhakta Vrinda ki. Jai. All glory to the assembled devotees. Hare Krishna. All glory to the assembled devotees. Hare Krishna. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. Shri Gaura Guru. Prema. Now, please tell me the sloka. はい。6 to 11です。Oh, really? That's exactly the one I chose. Wow. All right. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam. Na Niskritayar Uditayar Brahmavadivi Tata Vishudayat Yagavan Ratadivi Yata Harir Nama Padayar Udaritaya Tat Uttama Shloka Guno Palambakam. Nanis Tritayar Uditayar Brahmavadivis Tata Vishudayat Yagavan
Vritadivi Yata Harer Nama Padar Udaritais Tad Uttama Shloka Guno Palambikam Naniskritayar Uditayar Brahmavadibis Yata Vishudayat Yagavan Vritadivi Yata Harer Nama Padar Udaritais Tad Uttama Shloka Guno Palambakam. Anyone else want to read it? はい。Naniskritar Uditar Brahma Vadivi Tata Vishadaya Kita Yavam Vrata Divi Yata Hare Namapadir Uda Vitais Tad Uttama Shloka Kino Palam Bakam。まだGood. はい、スピーカーズリンクまだ来られます。6人ほどどうぞいらしてください。Naniskritaya Uditaya Brahmavadivis Tata Vishudayatavan Vritadivi Tata Yata Hare Nama Padaya Udaritais Tatuttama Shloka Guno Palambakam. Not. 何々でない。Niskritaya 認識体へ、by the process of atonement. 償いという方法によって、Uditaya 売りたえ、prescribed. 定めた。Brahmavadivi ブラマバハディビ、by learned scholars such as Manu. マヌのような学識ある学者によって、Tata また、to that extent. その広さまで、Vishudayati イシュダティ、Vishudyati イシュダティ、 becomes purified. 浄化された。Agavan バガバン、アガバン、 sinful man. 罪深い人。Vrata adivi バータアビヒ、 by observing the vows and regulative principles. 誓いや規定原則を見ることによって、Yata やた、 as 何々のように、 Hare ハレ、 of Lord Hari 主ハリの、 Namapadai ナマパダイ、 by the syllables of the holy name. 聖なる皆の音節によって、 Udaritai 歌うて、唱えた。tat た、 that 何々のこと。 Uttama Shloka ウッタマシュローカ、 of the Supreme Personality of Godhead. 思考人格心の、 Guna グナ、 of the transcendental qualities. 超越的な質の、 Palambakam アランバカン、 reminding one. 思い出すもの。 Translation: by following the Vedic ritualistic ceremonies or undergoing atonement, sinful men do not become as purified once the holy name of Lord Hari. Although ritualistic atonement may free one from sinful reactions, it does not awaken devotional service. Unlike the chanting of the Lord's names, which reminds one of the Lord's fame, qualities, attributes, pastimes, and paraphernalia. はい。ベーダの儀式にのっとったり、償いを行ったりするだけでは、罪を犯した人は、主ハリの聖なる皆を唱えることと同じように純粋になりません。
儀式的な償いによって罪の反動から解放されるかもしれませんが、主の皆を唱えることとは異なり、献身奉仕を目覚めさせることができません。主の皆を唱えることは、主の名声や質や属性や戯れを思い出させるのです。Purport Kaisetsu. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur comments that by the chanting of the holy name of the Lord has special significance that distinguishes it from Vedic ritualistic ceremonies of atonement for severe, more severe, and most severe sinful activities. There are 20 types of religious scriptures called Dharma Shastras, beginning with the Manu Samhita and Parasha Samhita. But herein it is stressed that although one may become free from the reactions of the most sinful activities by following the religious principles of these scriptures, this cannot promote sinful man to the stage of loving service to the Lord. On the other hand, chanting the holy name of the Lord even once not only frees one immediately from the reactions of the greatest sins, but also raises one to the platform of rendering loving service to the Supreme Personality of Godhead, who is described as Uttama Shloka because he is famous for his glorious activities. Thus one serves the Lord by remembering his form, his attributes, and his pastimes. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that this is all possible simply by chanting the Lord's holy name because of the Lord's omnipotence. What cannot be achieved through the performance of Vedic rituals can be easily achieved through chanting the Lord's holy name. To chant the holy name and dance in ecstasy is so easy and sublime that one can achieve all the benefits of spiritual life simply by following this process. Therefore, Chaitanya Mahaprabhu declares, Param Vijayate, Shri Krishna Sankirtanam. All glories to Shri Krishna Sankirtan. The Sankirtan movement we have started offers the best process for becoming purified of all sinful reactions and coming immediately to the platform of spiritual life. はい、シュラプラパダの解説です。主の聖なる皆の称名は、厳しい罪の反動や、もっと厳しい罪の反動、そして最も厳しい罪の反動を償うためのベーダ的儀式と区別する特別の重要性を持つとシュイラ・ヴィシュナバナンダ・チャクラバーティ・タークルは注釈している。マヌサムヒタとパラーシャラ・サムヒタから始まるダルマシャーストラと呼ばれる24の形の宗教経典があるが、これらの経典の宗教原則に従って最も罪深い活動の反動から解放されるかもしれないが、この説ではこの方法は罪深い人を主の愛の奉仕の段階まで引き上げることができないことを強調している。一方、主の皆を唱えることはたった一回であっても最も重い罪の反動から直ちに救われるだけでなく、主は栄光的活動ゆえに有名でいらっしゃるので、ウッタマシュロカとして記述されている。ウッタマシュロカとして記述されている至上主への愛の奉仕を行う水準まで引き上げられる。このようにして、主のお姿や主の属性や戯れを思い出すことによって、主に奉仕する。シュラ・ビシュバナータ・チャクラバール・ティータークラは、主の全能ゆえに主の聖なる皆を唱えるだけで、すべては可能であると説明している。ベーダ的儀式を行っても達成できないことが、主の聖なる皆を唱えることを通して簡単に達成することができる。聖なる皆を唱え、恍惚の中で踊ることは大変優しく、崇高なので、この方法に従うことによって簡単に精神生活のすべての恩恵を達成することができる。故に、パランビジャヤテ・シュリクリシュナ・サンキルタナム、シュリクリシュナ・サンキルタンにすべての栄光あれ、と、シュリチャイタニャ・マハプラブは宣言なさっている。私たちが始めたサンキルタナ運動は、すべての罪に反動から浄化するようになり、直ちに精神的
生活の水準に到達する最高の方法を提供している。Okay, Omajana, Chirandasya, Kiranjana Shalakaya. Chaksura Militanya Tasmai, Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam, Stapitam Yena Bhutale, Swayam Rup Kadamayam, Dadati Swapadantikam. Vandeham, Shri Guru, Shri Yuta, Padakamalam, Shri Gurun Vaishnavamscha. Shri Rupam, Sajajatam, Sahagana Ragana, Tanvitam Tam Sajivam. Sadvaitam, Savadutam, Padijana Sahita. Krishna Chaitanya Devam, Shri Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita, Shri Vishakan Vitam. Namo Om Vishnu Padaya, Krishna Pristaya Budale, Shrimati Bhakti Vedanta, Swamini Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane, Nirvisesha Shunyavadi Paschachare Satarane. Namo Om Vishnu Padaya, Krishna Pristaya Bhutale, Shrimati Bhakti Siddhanta, Saraswati Namane. Madhu Jojala Prema Shri Rupanuga Bhaktida, Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostate. Namo Varshavanavi Devi Dayitaya Kripabdaya, Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha. Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarane, Rupanuga Viruda Apasadanta Dvanta Hare. Namo Gaur Kishoraya Satchit Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujayate Namo. Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shri Gora Karuna Shakti Rupanuga Varayate. Goravir Bhavi Bhume Stram Nirdesta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannataya Te Namaha. Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavi Namaha. Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishena Panchatatmakam Krishnam Bhakta Rupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna, Karuna Sindhu Dinabandhu Jagapate Gopisha Gopika Kanta Radhakanta Namostate. Jayatam Sudatopango Mama Mandir Matergiti Matsarvasya Padambojo Shri Shri Radha Madana Mohana Divyad Kalpadrumada Shimana Nagara Singhasana Sto Shri Shri Radha Shila Govinda Devo Praise Dalibi Savior Manos Shiman Rasa Sarambi Vam Sivatar Tatar Karshan Venus Sunar Gopi Gopi Nata Shri Shtuna Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Mangayate Garim Tatkripatam Mande Shri Gurundina Tarane Chedo Darpana Marjanam Bhava Mahadavagani Nirvapana Shera Kaira Vachandikavita Cheto Darpana. Darpana means like the courtyard or something. Haribol. Yes, Maharaj. Yes, Maharaj. Sorry. Yeah, well, I finished the purport. So we say, Lord Chaitanya said, Cheto Darpana Marjanam Bhava Mahadavagani Nirvapana. Darpana means like the courtyard. で、シューチャテナがおっしゃった説ですけれども、これは、コーデアルというのは内庭、庭という意味です。Like in front of the deities, where we'd call the temple room.
テンプルのルームの前に、この、心臓の前にあるスペース。Margina means cleaning. マージナルっていうのは、掃除をするという。So this chanting of the holy name, Sankirtan, cleanses the courtyard, cleanses the heart. で、ハレクシナを唱える、千羅弥を唱えるということは、この、心を掃除をするということ。So that's a special feature, that the atonement, rituals, punishments, or whatever, that doesn't clean the heart. で、償いをしたり、そういったいろんなことでは心の掃除はできない。There's examples in ordinary law that we can understand. で、理解しやすいように一般的な法律にも例があります。Like driving. 例えば車のこと、運転。You know, say you do something wrong driving, or you park your car where you're not supposed to park. 例えば、止めちゃいけないところに車を止めたいとか何か違反をする。So you pay money. そうするとお金払わなきゃいけません。And then it's okay. そうすれば大丈夫になります。But if someone keeps doing that, けれどもそれを何度も同じことをやり続けたら、at least in Japan, where the government's very smart, 日本の場合は国が賢いので、then they take away the driving license. で、免許証を取り上げてしまいます。Or they tell you have to go to school and learn. またもう一度自動車学校に行ってやり直しです。You have to pay and go to school and change your mentality. 学校に行くのはお金を払わなきゃいけないし、またメンタリティも変わります。You can't just pay every time and they don't let you keep doing that. もういつまでもお金を払い続ける、そういう方法ではありません。So this idea about freeing one from the sinful reactions and all that, Bana Maharaj covered a lot of that in classes he was giving. で、そういうして人を変える方法。バナマハラジはこのことについてはたくさんお話になりました。There's many ways you can counteract your sinful reactions. で、罪深い活動を取り消しにするような方法があります。By some sort of tapasya, by some sort of punishment, by many different ways. で、何か苦行したりとか、あるいは何かその処罰を与えられるとか、いろんな方法があります。But chanting the holy name and performing bhakti, that's not the goal, is just to be free from karma, so we can enjoy the material world. で、けれど、唱えること、あるいはその奉仕をすることというのは別にそういうものから、自由になるという、それが目的ではありません。The real goal is to get prema, to have love for Krishna. で、本当の目的、ゴールというのは、プレマ、クリシュナの愛を手に入れることです。And that's what it says here. It doesn't say prema, but it says service. で、それはここに書いてあります。プレマ、だから奉仕だと。Bhakti. バクティだと。Bhakti means love. バクティというのは愛という意味です。Loving service to Krishna. 愛情奉仕をクリシュナにするということです。Love means for the pleasure of Krishna, not for any other purpose. 愛というのは喜び、クリシュナを喜ばせること。So the devotee is very rare in this world. で、この献身者というのはとても貴重です。And this is described in several places, but Rupa Goswami, in the beginning of Lord Chaitanya's teachings to Rupa Goswami, went over this. Excuse me, I couldn't catch the last one. Yeah, Lord Chaitanya's teachings to Rupa Goswami, he was explaining how rare devotional service is. はい。で、その献身奉仕というのは、いかに貴重な稀なことであるかということを、ルーパゴスワミは語っています。First place, the human beings are very rare. まず最初に人間であること、これがまずそもそも貴重です。There's so many other types of bodies that are much more than humans in numbers. でもその人間の数よりももっともっと無数にたくさんのいろんな形の体を取る動物があります。Then amongst the humans, most of them don't have any religious principles. そして、やっと人間になれたとしても、その人間の中でも宗教的なものを持っているのはとても少ない。And then amongst those human societies that do have religious principles, most of the people don't follow the religious principles.
で、そういう宗教原則を持っているような団体の一部になったとしても、まだそれに従っている人というのはとても少ない。And then amongst those who do follow the religious principles, there's not very many brahmanas. で、宗教原則に従っているからといっても、その中でもブラックマンというのはとても稀である。The brahmanas are rare within the human society. 人間社会においてブラマナというのはすごく稀です。And then the pure Brahman, and finally a devotee, very rare. そして、その純粋なブラマナ、献身者というのはもっともっと稀です。So any devotee, any brand new devotee, or even a devotee who's not behaving perfectly, is very special, very dear to Krishna. ですから、どんな献身者であろうと、例えば入りたての献身者であっても、まだちゃんとした振る舞いができない献身者であっても、クリシュナにとても愛しい大切な献身者です。So how can we serve Krishna? How can we serve Krishna? serve? He's so great, and we're so small. で、クリシュナにはどうやって、使えればいいんでしょう。私たちは本当に取るに足らない存在です。Of course, Krishna kindly gives us so we can serve the holy name by chanting, we can serve the deity. もちろんクリシュナは私たちに、ディーティに使えるとか、聖なる御名を唱える、そういう奉仕を与えてくださいました。But he's also told us that one who thinks he's my devotee is not my devotee. また、しかし、私の献身者のことを思う者は献身者であると言っています。Someone who thinks I'm the devotee of the devotee, and that's what Krishna is. 私は献身者の使えるものであると思う人は私の献身者であるとクリシュナはおっしゃっています。So Krishna gave us Vaishnava Seva, service to devotees. クリシュナは、献身者に使えるという報酬を与えてくださいました。That's how we can please the Guru, by serving the devotees. 献身者に使えることによってグルを喜ばせることができます。That's how we can please Krishna. そのようにしてクリシュナを喜ばせることができるのです。Like Krishna is described as the father of everyone. クリシュナはすべてのもののお父さんです。And then the Guru is like the father also of all the disciples. そしてグルは、献身者にとって弟子にとっての父親です。So many of you may be your mothers or fathers. で、お父さんお母さんがたくさんいます。So if the brothers and sisters are fighting, it's very distressful for the parents. 親にとって兄弟同士、息子同士、子供同士が喧嘩をしているというのは辛いものです。If one brother doesn't like another brother or something, then the father he doesn't know what to do. お兄ちゃんが弟を嫌いだとか、そういうことがあったら親はどうしていいか分かりません。Because he loves all the children. なぜなら親はすべての子供を愛しているからです。So Krishna, he loves all the devotees. クリシュナはすべての献身者を愛しています。He loves everybody, not even non-devotees. クリシュナは献身者でない人も愛しています。But the relationships are different. So with the devotee, who's trying to serve Krishna, then Krishna holds that devotee very dear. And for the devotee who's trying to serve Krishna, then Krishna especially likes that devotee. でも、献身者に使えようとする献身者のことをクリシュナは特に愛してくださいます。And he wants all the devotees to love each other. で、クリシュナはすべての献身者がお互いに愛し合ってほしいと望んでいます。That's prema. That's what we're talking about. Bhakti, prema. これがプレマ、バクティ、私たちが求めているものです。So in the stages, sadhu sangha and shraddha and sadhu sangha and sadhana and nishta, getting fixed up and gradually coming to Baba, devotional ecstasies, and then finally prema. で、この、プレマを得る段階にはいろいろあるわけです。ニシタとか、バーバとか、そういう準備段階がたくさんあります。And there's many different levels of all of those things. そしてそれにはそれぞれいろんな段階があるんです。But Krishna, he sees anyone on the path anywhere the same because they're all trying to get to him.
けれど、クリシュナはどの段階にいる人も同じように見えます。なぜならみんなその精一杯やっているからです。And this is special mercy of Lord Chaitanya Mahaprabhu. で、これは特にシュチャイタイナの時期でもあります。That he's given this Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradaya. He's giving Krishna Prema freely. で、クリシュナプレマ、クリシュナの愛をふんだんにくださろうとしているんです。But we have to take it. ただ私たちはそれを受け取らなくてはなりません。And he tells us how. で、そしてどのようにして受け取るかを教えてくださっています。Trinadapi Sunichena Todoropi Krishna. Amanina Amanadena. Kirtaniya Sadhari. By, being tolerant and humble more than a tree, tolerant more than tree, and humble more than grass. で、耐えなさいと、木よりも忍耐強くなりなさいと、そして道端に生えている草よりもとおっしゃっています。Then, manina, manadena, offering all respect to others. そしてすべての人を尊敬する。That's the more advanced the devotee is, the more they're bowing down to everybody. で、高い位置にある献身者の人ほど頭を下げます。Because they see Krishna in everyone's heart. なぜなら、すべての人の中にクリシュナを見ているからです。So manina, manadena, and then not expecting anything in return. 何もお返しを望まない。I've been trying to teach Bhagavad Gita lately. I've been teaching Bhagavad Gita lately to different people. はい。最近はバードギターを教えることがありました。So, we go over different things. で、そこにいろんなことが書かれています。So I was thinking, of course it talks a lot about the modes of nature in the Bhagavad Gita. で、性質ということ以外に、何を話そうかと考えていました。Then I thought, we should really study the mode of goodness and, so we can think about the qualities of the mode of goodness and come up because we're grow up in the mode of passion and ignorance and we're trained up to be passionate and ignorant. So we need to get out of that. で、私は徳の意識についてもっと語ろうと考えました。というのは私たちはもともと生まれつき、劇場の様式、無知の意識というもので生まれ育って、そこで、大きくなってきているからです。少なくとも徳の意識に上がる。So I was just picking out the slokas about the mode of goodness. そこで徳の意識のことの、説を引き上げました。And of course, the basic principle is always not expecting any honor, not expecting anything in return, doing things out of duty. で、基本的にあるのは、その栄養や、賞賛というものを求めないと。で、とにかく義務としてやることをやると。So last night I was listening to the 11th canto. で、11章のところにあります。And the chapter about the swan incarnation. Swan? The swan incarnation. はい。で、その白鳥の化身。And it is a place where the Lord says. で、主がおっしゃっているところ。The modes of nature, passion, ignorance, and goodness. はい。で、They deal with the material intelligence, not with the soul. その徳の様式、劇場の式、無知の様式のことを語っているところで、その白鳥の例が出てくるところです。By developing material goodness, at least we can conquer passion and ignorance. で、物質的な要素を、培うことより少なくとも、無知の様式、劇場の様式を克服することはできる。But by cultivating transcendental goodness, we can get out of even material goodness, can rise above it. 超越的な質を培うことによって、何ですか、この、物質の様式を克服することができる。ちょっと違うかもしれない。So in the material, we'll never find pure goodness. 物質世界では純粋なものというのは見つけられません。純粋な徳の意識は見つけられません。There's always some mixture of passion and ignorance and some personal motivation. その
徳と言っても、どこかにその無知や劇場、あるいはその自分のその動機というふうなものが混じっています。So the real thing, you have to become Krishna conscious. ですから本当のもの、それはクリスナ意識になるということです。And let's see what it says next. When one becomes strongly situated in the mode of goodness, で、その、徳の様式まで上がった人は、then religious principles, especially noticeable by devotional service, become prominent. when one becomes strongly in the mode of goodness, then devotional service will start to manifest. で、完全な徳の様式に固定をされた人は、宗教原則でしたっけ、が現れる。So we can strengthen the mode of goodness, by knowing what it is, but then we have to act in transcendental goodness, which means doing it for Krishna. で、徳の様式がどういうものであるかということをよく知って、その徳の様式というものを、培わなければならない。So when you get free from passion, ignorance, then your religion is destroyed. で、無知の様式、あるいは劇場の様式を克服することによって、宗教的でないものを、打破することができる。So we know that in the first canto also it says like that, we can, that's by this transcendental activity we rise above these modes of nature. 超越的な、知識というのは、この物質の様式を超えると第一章に書かれています。So, normal goodness is you're doing things out of duty, you're doing it just for the sake of doing it, without attachment to the results. で、普通の徳の様式というのは、義務としてやることを淡々ときちんとやって、そして結果を求めないということ。これが徳の様式です。But transcendental goodness is doing it for Krishna. でも、超越的な徳の様式というのは、クリシュナのためにそれをなすということです。Offering everything to Krishna. すべてをクリシュナに捧げる。So devotees are, trying to, in this material world where everybody has come to get away from Krishna. Everybody, we came to the material world to get away from Krishna. We didn't want to serve. Excuse me, I didn't get a good word. The material world is a place for people who did not want to serve Krishna. So he creates the material world. はい、はい。で、物質世界というのは、そのクリシュナに使えようとしない人のためのもの。だから、そういう目的でクリシュナは物質世界を作ったんです。But here the Lord in the 11th canto, he's stressing, cultivating the mode of goodness. けれど、この11章では、クリシュナは、徳の様式を使いなさいと進めています。Because from goodness we can go to transcendence. なぜなら、徳の様式からそれを超越するということに段階に行けるからです。So passion means envy and lust and greed. 劇場というのは、妬みとか、それから羨望、貪欲のいうようなものです。We want more and more. We want to work hard. もっともっと欲しくて必死に働くと。Even Lord Brahma, they get bewildered, by the passionate work that he has to do. シュブラマでさえも、もう劇場で、動かなければならない。This particular Leela of the Swan avatar. その特別なリーラがあります。The four Kumaras, they came with some questions about the material desires and the mind and the modes of nature and everything. They were asking Brahma. で、4人のクマラが、この、欲望であるとか、心であるとか、そういうふうなことに関して、質問をしたくて、ブラマのところに来ました。But it's explained, Brahma was at that time very busy with creation. And he
His mind was a little bewildered by the mode of passion, so he couldn't answer the questions. で、その4人のクマーラがシュブラマーのところに質問に来たとき、シュブラマーは、想像する過程でとても忙しくて、で、その過程において、劇場の様式で仕事をしていました。But he prayed for the Lord to appear to answer them. それで答えられなかったので、主に、祈りを捧げました。So that's how the Lord appeared in this swan incarnation to answer the questions of the four Kumaras. で、これが、そのごめんなさい、4人のクマーラにその質問をする、した時のブラマンの行い。So the Bhagavad Gita, Krishna says, Trigunya Vishaya Veda. The Vedas are mostly about the modes of nature. で、バーディゲータどう言っています？ベーダというのは、特にその、主に物質の様式のことについて書いてあると。But he says, Nistrigunya, you rise above these modes. けれど、その特の様式まで引き上げなさい。Think of me and, rise above the modes. で、その、様式を超えたところまで引き上げなさい。そして私のことを思いなさいと。But, we have to grow up like sometimes a new devotee or even an old devotee, they're thinking, well, I'm above the modes of nature, so it doesn't matter that I don't act nice. I'm chanting. でも、時によって、新しい人も、それから長くやっている人も、私はもう様式を超えているんだと。だからそんなこと関係ないよというふうに考えるときがあります。で、特に新しい人は私が幸せになりたいと思います。But actually, we're looking for, intelligent people who have some independent mind that can do things and some energy. I'm sorry, I don't follow grammar. We're looking for people to become devotees, but we want intelligent people, people with initiative, people who do things. はい。で、私たちは、求めている人を探しているわけです。で、特に、知性のある人。Devotees should be submissive, but we don't want them to just be stupid and just, be like a robot or something. 献身者は、like that eyeball became very popular, the dog where you can turn it off, Robot dog. Yes. That's what people want. The dog has his own personality. They don't always do what you want them to do. You have to train them. ああいうアイロボットとかロボットのその犬がありますけれども、そういうロボットのように何を言っても服従的にやってくれる。そういうものを、人は求めている。But then you see that the robot one, after a while, you can't have any relationship with it either. けれども、そういうロボットと、その交際っていうか、そういう関係はない。持ってない。No loving exchanges. 愛の交換はできないということが後でわかります。So like we see in Krishna's Leela with the Radharani and the gopis, the loving exchanges, there's a lot of emotions, there's apparent distress and happiness and, all kinds of things. ラーダラーニであるとか、そういう、献身者の間の、交際というのは、時には、落胆することもあり、がっかりすることもあったり、その愛の交換、感情の交換というものがあるということがわかります。So, anyway, we're looking for, it's very rare that anybody will even chant Hare Krishna even once, actually. とにかく、一度でもハレークリシナを唱えたことがある人を見つけること、それさえ難しいんです。If you just look at, Funibori, the devotees are very rare, even though they're all good. All the devotees in Tokyo practically are there. でもう、船堀一つ見てみても、東京に山ほど人がいるけれども、その中でも献身者を見つけるということは非常に困難なことです。When we take all the devotees on Sunday and put them into Shinjuku or Harajuku, they're nothing. It's just, practically nobody notices.
で、このお寺に集まる人を全部連れてって新宿に、バラバラに入れたとしても、もうほとんど見かけることもできないぐらい本当にわずかな存在です。I don't know, I read the number, I think a few million people go through Shinjuku Station every day. で、毎日新宿に何百万人の人が行き交うと読んだことがあります。So, the devotees are very, very special. So we had to worship devotees, not just, tell them what to do. We had to worship any devotee. ですから、研修者というのは本当に本当に稀な存在なので、もう崇拝しなくてはならない対象です。So then when we have that loving mood and everybody's happily chanting and everybody's trying to help everyone else, then of course people are attracted and we'll get more devotees. で、私たちが愛するというムードを持って、そしてお互いに尊敬し合うと、そういう使い合うという、そういうムードを持っていれば、とても魅力的で、人もそれに惹かれます。That's what the Trinada piece for the Trinada is all about. それが、Tolerant. うん、Tolerant. タイタニアのおっしゃっていることです。忍耐です。Like a mother will tolerate the child kicking her, biting her, throwing up on her. で、親は子供がもう蹴飛ばそうがかじろうが吐こうが子供のことを、愛しています。So Krishna and the Guru, they tolerate the devotees. で、クリシュナは献身者に対して忍耐強がってくださいます。So that way we inquire and we all can learn from every devotee. And when somebody has any kind of energy to serve Krishna, then we want to make facility and help them to serve. ですから、何か使いたいと思っている人がいれば、もういかなる便宜も図ってあげて使えるようにしてあげる。And, Krishna praises the devotees for their service. Excuse me, Krishna praises Krishna praises his devotees. In the Bhagavad Gita and the Bhagavatam, when they're in the forest and so and so, you're dancing very nicely, you're singing very nicely, oh, this is very nice. He's praising the devotee. はい。クリシュナは常に献身者を褒めたたえます。踊りが上手だね、何が上手だねといつも、献身者を褒めたたえます。Prabhupada would praise the devotees. He would thank them all the time for small things. 献身者を褒めたたえていました。So that's Krishna. それがクリシュナです。We shouldn't want praise and glorification for ourselves, but we should give it to everyone else. 私たちは人を称えるので、自分を称えるのではなく、人を称えるべきです。That way we'll all, if everybody's thinking I'm the lowest devotee, I should serve everyone else, we'll have a very Vaikuntha society. Excuse me, I'm sorry. In the material world, everyone is thinking, who should serve me? で、物質世界ではすべての人が、みんな自分に仕えるべきだと思っています。That, I'm above this person. 私はこの人よりも上だと思っています。Or I want to rise above. I want to be in the bigger position. 私の方が上の立場に達したいと思っています。And they look to be surrounded by people who will serve and be inferior. で、自分よりも劣った人、苦しんでいる人を見たいと思います。But devotee is looking for who can I serve. でも、献身者はどうやって使えようか、誰に使えようかと対象を探します。Krishna at the Rajasuya sacrifice, everybody took different work. クリシュナは、Everybody took different service to do to make the function go on. はい。すべてが機能するように、すべての人がいろんな役につきました。
Bhima was cooking, and I think Arjuna took care of the old people, and there's a whole list. Krishna took care of the shoes. で、ビーマが料理をしてアルジュナは、年の取った人のお面倒を見た。そしてクリシュナは靴の番をしました。He was washing the feet of all the guests and taking care of the shoes. That's like the lowest job, you know. で、クリシュナは来た人の足を洗って、靴を預かって、そういう奉仕をしたんですが、それは一番、低い奉仕とされるものです。We don't see that so much, but in India we see, every temple there's a shoe place and there's somebody taking care. で、どこのお寺にも靴番があって、その靴を番している人がいます。So it's a humble position. The shoes are dirty, stinky. 靴というのは汚れていたり、臭かったりして大変なものです。But Krishna took that position, so he is showing us. で、クリシュナはその役目を取って、人々に教えたわけです。Krishna was driving the chariot. Krishna was doing a lot of service for the Pandavas. クリシュナはアルジュナのために業者をと申し出ました。Lord Chaitanya liked to serve Prasadam. Lord Chaitanya, when there was a big feast, he would serve the prasadam. で、大きなフィーストがあったときに、シュチャイタニアは使えることもしました。But then they had to tell him that if he doesn't eat first, the other devotees won't eat, so therefore he has to eat. で、そのシュチャイタニアはずっと配っていましたけれども、あなたがお食べにならないとみんなが食べれないのでって言ってやめさせられました。So then he would say, oh, okay, because he didn't want the devotees to not eat. He wanted them to enjoy the prasadam. で、チャイタニアはそのすべての人が、食べてほしいと思っていたから配っていたわけです。So the chanting of the holy name is much different than any kind of ritual or any kind of atonement or, punishment or any of that, because it gives you the taste of experiencing Krishna and serving Krishna. And the other things don't do that. で、このバクティヨガかなは、その償いをするとか、その、罪を償うとか、そういうことではなくて、So this story is teaching a lot, but Ajamil, they said he was the most sinful man in the world. アジャメラというのはもう最高に、最も罪深い人でした。But because he was chanting Narayana, he was saved. しかし、ナーラーヤナと唱えることができて助かったんです。Then we learned he didn't actually die at that time, but he got purified. でも、そのナーラーヤナと唱えたことによって浄化されました。And then he went to actually perform, real yoga. He went to the holy place and ended his life properly. Before. After he was saved by the Vishnu Dutas, and he didn't die, then he left home and he gave up all the sinful activities and he took up serious bhakti yoga. で、彼はそのビシュヌドゥータに助けられてから森に行って、そして本当にヨガを真剣に、修練したんです。So that's, what we have to do. We've been saved also by the holy name, by Lord Chaitanya's movement, by the devotees. 私たちもシュチャイタニアが始めてくださったこのサンキルタン運動によって助けられたんです。And devotees are going out and trying to save other people. そして献身者たちは外に行って他の人たちを助けようと出ていきます。So the Sankirtan movement is spreading all over the world. そのようにサンキルタン運動が世界中に広がっています。Kali is always trying to infiltrate and create quarrels and disagreements. で、彼はいつも一生懸命との闘争やら、そういった仲違いというふうなものを起こそうと一生懸命になっています。So we have to make sure to keep chanting all the time. ですから常に唱えているということを心がけてはなりません。
お祭りなどを have more places, you know, more meeting places, more places where there's kirtan where people can take shelter. で、たくさんそういう場所を、その唱える場所を広げれば広げるほど、その聖なる皆に、So any comments or questions? Time is... まあ、唱える機会がたくさん与えるということです。それではコメント、質問などがおありの方どうぞ。スピーカーリンクの方は、マイクをアンミュートにしてどうぞ。他にもあと6人もいらっしゃいますので、どうぞ。スピーカーリンクにいらしてください。Let me check. No comments on the website. Yeah. If they're watching on YouTube, can they write in or anything? Or they can... Well, we can't see how many or who is listening from YouTube, but at least from website I can see the name of Sevananda Prabhu, Ganga Mataji, and Ananda Murti Mataji, and Kairava Mataji. All right. But there are more. Hang on. Anyway, what I was asking is if they're on the YouTube, can they write in a question or anything? Not from YouTube. Not from YouTube. They should come to website to write. All right. So anyway, we want bhakti. Bhakti means service. Bhakti means love. The love means service. 私たちの望んでいるのはバクティです。バクティというのは愛です。So we're chanting, please let me serve, and when we see a devotee, that's our chance to serve. で、そのチャンティングの意味はどうか私に使いさせてくださいと言っているわけです。ですから、研修者に使える、そういう機会が与えられています。Take care of all the devotees. Devotees have different needs and それぞれ必要なものが違いますが、そういうものを勉強を図ってあげる。And we have to serve. The more we serve, the more Krishna is pleased. The more we benefit by chanting. 使えれば使えるほど、クリシュナから恩恵をいただけ、そして、もっと唱えることができます。The attitude of service is the most important thing. 奉仕の態度というのが最も大切なことです。And that, as much as someone wants to serve, it shows that their chanting is good. That shows that chanting is good when you want to serve. 使いたいと思うとき、唱えることの態度かなが大切。Because even chanting can be, the person chanting can be chanting in a mode of ignorance or passion. 唱えるにおいても、その、劇場で唱える。That's explained by Kapila. We don't have time to go over all that, but the service, the so-called service, the work we do can be in different modes of nature also. Not the chanting is always pure. Krishna is pure, but the chanter can be in ignorance or passion. はい。で、時間がなかったら全部はカバーできませんでしたが、カピラも言っています。奉仕でもいろんなそのモードがあると。奉仕、またはその聖なる皆そのものは純粋だけれども、その劇場で唱えるとか、無知で唱えるとか、そういう様式もある。So humility means having no desire for being honored in the material world. ですから、謙虚さというのは、称えられたいとは思わないということ。自分への Okay, so any comment anywhere? どなたかコメントとか質問の終わりの方はどうぞ。Ganga. Is anyone going to go to India for Kartik time? カーティックの時期にインドに行こうと思っていらっしゃる方いらっしゃいますか？ I'm going to go. First, we have some meetings that take the first couple of days, and then I'm going to go to Mayapur for parikram. Where are you? Devotees make a Navadvip parikram during Kartik, a smaller one where we concentrate more on
kata, not no walking. カーテクの時期にナバドゥイープを歩こうという、そういうプランがあるそうです。グルマハージも少しマヤプールにいてから行かれるようです。Then I'm going to go to Vrindavan and join the Brajmandala Parkrama for the それ last から 2 ブリンダーバンに行って、ブラジマンダラパルケラマに合流されるそうです。because I haven't done that for a long time. There was a time when the Japanese group was the biggest group. ずっと前に日本人のグループが行った時に行ったきりです。長くて行っていません。Now there's a few Chinese that come, but every year, but no Japanese. で、毎年、今では毎年中国人が来ますが、日本人は来ません。Because the Japanese devotees are especially rare. ね、特に日本人の研修者というのは特に貴重です。If you take the, the ratio of devotees to population, I think Japan, except for maybe Saudi Arabia or something, has the smallest. 特に日本人の研修者の数というのは最も少ないです。So the devotees are especially rare. Devotees are rare anywhere, even in India, where you have thousands of devotees get together, but still there's so many other people that aren't devotees. とにかく研修者の数というのはもう世界でこう見ても一般的にとても少ないわけです。インドに研修者がたくさんいるとは言っても、でもそのインドのたくさんの人口から見れば研修者以外の人の数がすごいわけです。So it's very special that someone in the Japanese would become a devotee somehow or other. ですから、なんとかその日本人の研修であることというのはとても貴重なんです。Alright, so we can stop, I guess. それではこの辺で終わろうかと思います。I won't be able to tomorrow morning. No, you won't. No, I got to traveling at that time. There's a plane ride or something. I see. How about the day after tomorrow? The day after, I should be alright. Okay. I'll tell Yamano. はい、すみません。マハラジ、明日はダメだそうです、移動で。でも、明後日なら多分できるだろうとおっしゃっています、山田さん。あさってから、火曜日はサチャデープラブで、マハラジしていただけますか ?1 週間。So, and the Tuesday is fixed with Saturday Prabhu. Would you be able to give class every day except the Tuesday? Should be. Let's see. じゃあできますよ、Can I ask every day, Guru Maharaj? Yeah, I should be able to, but not tomorrow for sure. Okay. で、多分毎日できるでしょうけど、明日はダメということで。で、多分、 And remember, the 毎 Holy Name Week is going on, so I hope we're pushing the Harinam a little more. Everybody's chanting more, having more kirtan at the temple or something. まあ、できるだけたくさんもっと多くの人が唱えられるようにというのを、グルマハジは、やってらっしゃるそうで。で、毎日チェックして、明日大丈夫ですかって聞いた方がいいと思いますよ、皆さん。Because all over the world, devotees are chanting more and, doing more kirtan, talking about the holy name. So this is a good chapter to be discussing. It's all about the glories of the holy name. 世界中の人がもっともっと唱える聖なる名を広めようとしています。ですから、この聖なる名の栄光を語っているこの章というのはとても大切です。Alright. Srimad Bhagavatam ki jai. じゃあ、ありがとうございます。Atsamasa betana kinshan shini kore. ハレークリシナ、 Shri Gauranga Gosavitane kore. ハレークリシナ。